Hello guys, blessed morning. Just wake up. I want to go and drop my daughter at work. So, and the parking space of the police. I am at the parking space of police. So I want to open the case of Betty. I want to open her case because she say na because of me she enter social media. So I want her to know she can't just come for me like that and go free, because I don't know her. I've never near her territory. We have never met before. So I'm in front of the police now. Let me show you. And the parking space of the police. Let me go nearer. So I'm going there now to open her file. She think say she dey wise. Me, if I never put hand for your matter, you know say I no ready you. I just say make I leave you. But you, Betty, I ready you now. Person wey you no do you anything, wey you no know before, you can't just come out and start calling that person different names, giving that person different names. Does not come for. So I'm going there now. Let me show you guys where I'm going to. So I want to sue you to court. Now when I no know person address, I no know your name, so I go quiet dey look you. Sometimes if I even know your address, like that idiot wey dey the other side, I know two of their address, but I don't want to do them that, because of some reasons. But you, wey carry winner, I ready to do you that one. No, I no dey give her warning. Now see police, make I show now. Ew, e dey show? Make I show now. Now see her Carabinieri. Now see her Carabinieri. Okay. So now don see her. I no dey give her warning. Too much of a thing is bad. I no dey give warning. Apertura. Ayọ̀lẹ̀. Okay. They go open gate for me now. But I go off my video if I don enter inside. You want to play with me? Wa ajegami. Buongiorno. Dica, signora. Sono qui per fare una denuncia. Di che cosa? Di una donna che porta ragazze in Italia a fare buttana. Che cosa? Una donna che fa... Venga, venga. Ok. Grazie. You see you. When you want land yourself, you want joke with me. Dey crazy, dey mad. Next time, you go remove my mouth, my name for your mouth. Where I want pass enter inside sef. Next time, you no go try me again. Ugba wagun. I enter inside. If I want enter inside, I go off my video because they no like make I video them. I just dey wake up. You dey use me dey compare you wey no dey work. I no know the side wey I wan pass o. Blessing na here. You wey no dey work, obewe wey dey Germany, wetin dey carry tax for Germany. You come dey use yourself take dey compare me. Next time, you go know how to take dey talk for people matter. Who no near you, no near am. The thing side dey lie. Wa aguna. Yeah, let's go. No, this side na school. Let's see na the other side I go enter. Let's see na the other side I go enter. Let's see na the other side I go enter. Before 1 year, 6 months time, dem must serve you letter. So as you relocate go Germany, dem must. Sì, sto cercando dove devo entrare, di là. Ok, grazie. Sono una ragazza che è scappata in Germania. Una ragazza che ha portato tanti ragazzi per fare buttana in Sicilia. Adesso è scappato in Germania. Voleva fare sapere a voi.